Rekaman video tersebut digunakan sebagai ancaman untuk menjauhkan Amerika dari perang. Orlando, Puli, dan Sola mencari tempat persembunyian komplotan The Shepherd untuk merebut bukti rekaman tersebut. Mereka membuat rencana untuk menyerang. Puli berjaga-jaga dengan senapannya, sementara Sola langsung menyerang pos penjaga lift, dan Orlando berencana untuk terjun dari pesawat dengan parasut. Saat hendak terjun, tali yang dia gunakan untuk menahan kontrol pesawat terlepas dan pesawat mulai meluncur ke bawah.